ang saro digdi padakulunta ang produksyon Mhm. sa agrikultura saka sa siraan. Technology, Oo. mag-mechanize. Mhm. Pagkatapos, kung ang ibang produkto, kung pwede, i-process. Yes. Mhm. Ito ipagpabakal na in raw form. Mhm. Kasi pag ikaw kita processing, Mhm. mas may command yung farmer Mhm. sa presyuhan. Mhm. Press ka technology. Yes. Pero dako lang ang pwedeng gibuhon sa nyugan. Ang sarap naman na madali na pwedeng gibuhon ta digdi, Mhm. yung cocoa sugar, Yes, opo. tapos coconut wine. Mhm. Siyempre dapat bako na yung traditional na coconut Na wine, wine, yung may naiiba man na flavor siguro. Apa. Kasangga sa dyan si PCA na Yes. magkaigo kita kiarog kay itong technology of Yes, farming. opo. Saka yung barangati na magayon.